frábært að vera hérna. Dugleg strákur. Svona er þetta bara, þú ert ekki nú að hafa. Það þýðir ekki til þegar við erum bátta, þú missir þeim alltaf en leik. Það bara svona. Neró. Og allt þess líka. Haldur Neró. Heiða, takk. Já, takk. Æ. Bóttinu er allir í sandi og kjáttarinn á hún. Neró. Já, takk. Já, dugleg strákur. Pía. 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 Komdu. Komdu. Það kemur hún. Halló. Yeah.